Israel aderalong bisar kindara bang phubang phiatuma phan kelarpon aron kimi keban court pen government atum akimi aron ke paklang pon along ke kham khe dunjia jakong ke pa bopon aron kimi keban lapen defense minister yoab galana phansitami arpu pen ke hek ponjog phuthak tel aviv pu arong supialong rat pen kachesong amikar kangthropon labang so rat pen kangthor pona kachesong pona long aphit ong kangdang ponong ong jok Jerusalem along setami raikom sai khe hin pen lang ahele pen kachesong atuma phan ki ap nang kok angdeng setami padopon lo kachesong atum akoi ki pipon ke prime minister Benjamin Netanyahu hin pen democratic aron karkan pon lo non government apen Israel krung bang atumang bong lam thama do bom hot posetami Pinangan rar atum ke than pona tengke Benjamin Netanyahu non amat ke chopang le majok kodalong trial ke doba majok phate ka chathapen ka chapajok ponja phansi amithang lahai aron paklang thabaret puta pachini pon labangso ka song along Jasimet road ke doan international airport pen kangjarji ke doan sedami injar ponlong na developasi birota return long airport along ke claim ke dama bang pubang phidoan sedami ka song along si ka cherabdun erajo sai jogje Tel Aviv International Airport setami in haponang koklo Israel President Isaac Herzog hin pen government aphan non amat aron kimi kelar ponalong ke pasang ponje aphansi pachini ponro non amat ke pirthe adang ke doana data Israel aphansi nanglang dun pronglo puta than pachini ponthulo ra dead ipeng vet ke padoji pa ke mangpen non amat bisar kindar hin aron kelar ponabang ington pon kokje aphan pachini ponro International Desk Report, Karbiang Online.